chingkirkling pen meeting ako dothulo. CC committee a president, secretary, LA committee a president, secretary lapen central committee atum an chingrumpetsi meeting dothulo. Meeting dothu pen kaperai ke lapu helo. Ye itum APHLC a constitution lapen a rules ajirdingpiklo ketok ta, seta pepass thektherik, lasi arnisi pepass detlo. Lapen ke la long walk kedam abang discipline avedetlo apot, amatsi ajahak atum pulo netum ke klembomjilang pulo. Seta anke klembomjilang pulote ako APHLC ke kephuk thulepo. La amatsi nelitum central kadokave atum neli methang pen amatsi pulo. Lapu kalilo ante netum amatsi central pen le la long walk ta pedothukok ana pusi haladaksi chingvaisi pini atarik enlo, pini Thangthang 6 atarik pen klemthu ana pusi, lake klem nangjilang adim an klemthu ana pusi netum alam peraidetsi pini keklemthulo. Rat atum kamanghu nangji ason ave, nelitum Central Committee APHLC ke non ke netum inut amonit aparty kali lake, rat aparty lake, inglong arat atum an aparty lake. La amatsi nelitum ining kehang pensi ihi vungponphak, ihi vungponphakji pu abang ke netum kroikrelo. Lapen klem ta klemkle, lasi non ke netum chelangpet pensi Central Committee amatsi japonthudetlo. Lasi pini keklem-ilo lahelo alam ke. Lasi election ta nangkelelo. Election haihetik ke hala keche atum amen voter list pen amen ingthan nangji pu, lapen longle apatta ingthan nangji pu, laheihui anta aron selam lete un-e. Anke aron selam nangji pu, angdengpi 2 angdengso 7 pen selam nangji Sixth Schedule along ketok ateng pen pulo. Council atum klemkledetlo, council atumsi keklem nangji, election kehai atumsi keklem nangji, latum klemkledetlo. Lasi netum High Court ta case klemlo, PIL number 9, 2017 a number. Lapen labangso High Court order dokok anta itum a council ningke kachehok nangji keklemji aphan, inglong arat lapen inglong adet kapejokji aphan ke alanglitum kachehok nangpo, nelitum kechehokpo pusi itinlo, amat bang chehok thuthedet aningsi thi thurong. Chiklo jon throk angbong kapeklem nangji akam, kapetang nangji akam non ningkan throk ta dam-etlo, klemkledetlo. Ante netum election thura, election haira, labangso a-law selam letik ke ilitum keche atum amen ta than un-elo. Thanji pu amat le pu amat le kethan un kali. Aron nangjilang. Hala aron abang selam nangjilang. Lahelo. Lasi non nelitum rat atum aphan lasi ako kethan thuvoilo, thanpiklo. Seta ako kethan thuvoilo. Lapen ke non election ahut ta netum la campaign, election campaign ta kechenglo pule pudet seta choklo. Netum abangke lapen election campaign ahut ta laloksi netum ke ako rat atum aphan than thu nangkokpo. Pirthe ke det kachari akam pulo tangte, rong kachari akam pusita, ahem methang kachari pusita, aron pen pete itum klem un-e. Tokdet aron ta do, ketokte aron ta do. Toktedet amat lake aron kali pule kepu un kali. Toktepin ta aron do. La apot la aron pen pete itum klem un-e. Lasi non ke Sixth Schedule angdengpi 2 angdengso 7 pen aron abang selamdetde tik ke keche atum amen ta voter list pen ta than un-edetji. Lake thanji pulo tangte election haidet nang la, election kehai atumsi labangso aron selamji. La non kehai atum abangke selamledetlo. Lahelo netum kipu kangtung. Rat atum eson alam ne pu ingtung. Ajahak atum pu titi. Election chethan aling seta election kehai nang la. Ahoklo, election hai nangji la. Seta kehai atum ke ningkan 73 ta election kehaibomlo le. Komatne komatne kehaibomlo. Seta kehaiji atum ko, kehai atum kosonlo, halatum a-ot adur. Labangsi jasemet kethelo. A-ot adur mesen atumsi hailote la-ansi itum adet lapen arat itum alongle anta cherai unji. Lahelo, kardom.